croeso i'r cyfweliad. Diolch. Felly, y cwestiwn cyntaf. Pam dych chi eisiau swydd newydd? A bod yn onest, roedd y bos diwetha'n ofnadwy. O, pam felly? Roedd hi'n rhoi llawer o bwysau ar y staff. Dwi eisiau swydd gyda llai o straen. Dwi'n gweld. Felly pam dych chi wedi gwneud cais am y swydd yma? Mae'r ganolfan yma'n fwy cyfleus na'r swyddfa lle dwi'n gweithio nawr. Dwi'n gallu cael bws yma. Unrhyw beth arall? Dwi angen mwy o wyliau. Ac mae tiwtor Cymraeg yn cael llawer iawn o wyliau. Wel, mae'r gwyliau haf yn hir. A dwi angen mwy o arian i fynd ar wyliau wrth gwrs. Dwi'n dlawd nawr. Dwi angen bod yn fwy cyfoethog i gael gwyliau gwell. Mae gwyliau yn bwysig, ond mae'r tymor yn bwysicach. Reit, cwestiwn 2. Barod? Barod. Dych chi'n berson amyneddgar? Does neb mwy amyneddgar na fi. Iawn. Un cwestiwn arall. Dych chi'n hapus i weithio gyda'r nos? Gyda'r nos? Dych chi'n fwy creulon na'r bos diwetha. Nesa, byddwch chi'n gofyn i mi weithio ar ddydd Sadwrn. Dwi eisiau llai o waith, dim mwy o waith. Dydd da i chi.